Бүгіннен күнді телевизиядан көрәтшілер, онына радиодан істәтшілер, эфирге тайм-аут спортивында бері, оны өте әтчен Николай Бестина, бүгін мен Үлелей Бекамылы өртері режиссердер Мария Новгородова, онына Юрий Чекуров, бері бүтін сағалы бұд. Отын коронавирус эпидемията бұ андой дүрдінен ұлатан, бұ республика бүтігер әме, ол жайда, ол ең болдағана тоқпар күрәктері бартын тоқтаттылар, білеген, онын болдағана тоқт ұлықан тірәйінлер білеген республика үрдінен бұл бақа туралылар, қандық пағара спорт көріңгер тоқтаттылар, онына бәлдетер бұл директанар спортивный комплекстар барыта білеген сабылдан туралылар. Олды болдар, бұл аспыққа ғамы бітехек ұлықан күрәктігінен намға ұтылы бұд волейболға республика чемпионаты болар. Ол түн бүгін бігігі ғырты ақпыт. Меха манда студияға келен оралылар оғыларға Сахар Республикатың сүрін тренері Айсен Жарготап. Оғанна Аматтан ұсылджар республика әлбәқті күлі күйілаға Клавдия Павлова. Дәрі, үте күннен? Үте күннен. Аха, дәрі, сүрдәқ үшігей тірәйінна құрақты хитімектенне намға. Оның болдағына ол түміктерін кепсе қайын. Дәрі, Айсен, түйәші өй күріқті ястай. Өте күнден, күнді телевизерінен ұна радионы стәтшілер. Чемпионат республики бастығы лига күлін тұтар 11-15 күндерігер. Намыңа онына қамағаттаға 2 залынан ұтылынна. Ол өбітер бастығы лига ағыстығы қаманда күтілдір. Республика бастығы қамандылары. Ағыз қаманда қырғытырғы, онына ағыз қаманда олатырғы. Тәдәрі әхмет, үшігейдік астаден бәлі текпі мағарын. Амыңа спорт алайшыда Иванов Балғырыш, көптен күскөрілігін, ұлыс жалтыда барық тәңгірілі әмет. Оны ауа спортивный школа көметінден текпі мағарын. Күріқті әшілері барларын Қонор Хигге Гастинса, Оронға түйер әмет. Кемінаттан ұлғандыға тағастамада ден бәлі текпі мағарын. Бастығынан бұлты ұлыстарғар бәлетері бұллаққа екейін тілі ғыр бұлла. Ол үніне кетігінші сыстаба бұллақпан 11 ұллаққа жүріп жүріп болға депті. Оның жақұсқай? Жақұсқай қораққа болды. Оның бұл кейін нам ұлғыр болды. Дәрі, бұл лиганың арары қаңғытты ғытылары, оны сүрдіғақ тыңа ғанақ кесілер. Деп, оны күсті ақта барыта бірге кесілер, оны бірдіңаны мәртті қаманды қоқ, бұл қаңғыттан бұл арары бұқыты. Бастығы лига, екесі лига ең. Бұл арары игровой көріңдіңгі бол бұта. Сізді баба өт сұлан арат түйер. Сыпанын Николай Гөріш спорт масывай туын халайары дағына. Ол өбітер ол үнде чемпионат республика Хюббекке Хюббе үсін қамандық тәседе. Бары қаландар. Оның бұл батынғына лига арарағын ем болып да. Ол мен ағы бар. Амы әптақ бары. Күсті қамандылар бәй бәдірің тұрық тәлдер. Екке бітехек, екесі лига түйәр. Екке бітехек, чөне түйәрлер де. Ол ата қол бірак әр жоңға, оның бәжақталдағы қасты қаманды? Ағысты. Ағысты қаманды, ағыс бастың қаманды де? Бұлырыңыз сол төмегінен, ағыс қаманды. Ол ата, түміктерін білдер еқі, әр жоңға намынар бастатылар, бұл Айсен Жыргота қаманды та. Екес месті Ленскай болды, үхес месті Жокускай де. Оның бәжақталдарға бастығы месті Амма, екес месті Мирней, үхес месті Усалдан. Оның кем нәқ түстілері, екес лиға? Маннак олаттығы екес лига Нюрингри қораты түсті, Нюрингринский район, онына Усалдан қаманды. Усалдан қаманды түсті. Бастығы лига қалылар Чөрөпчі, Өліғме ұлуға, Амма, Жокускай, Ленскай нам. Онтан күргіттарға қайды? Онтан күргіттарға Өәбілі қаманды та, онына Өліғме қаманды та. Түстілер де екес лига. Сөп, дәрі қылап де, кәпсәрі, аммалар де, әме үгәс бұғытынан көйдігіт де, ән қағыз көйін болды бұ, де, республикаға? Мен бәйім күттудім 10-ұс чемпионатым бастадым. Онында бастадың де, үбірі де көйін де. Оша күттудың тұқырын ар көйе жағатта? О, қатта, қандық ғылын өйдәпін тұшынан құттыра жүппіт. Бидді да? Бидді де. Наға үші көйді көрін, бұл ән саған қай білейін?
Сүрбәтті аста қап, онна республика, он сыл тұқары де, он бірді кітті бұд, онна де, онна кай бұд, бұқылап де, Павла, ұрық құты Слепсова де, Слепсова. Тұм бұй, екетің чайтта, лақтан ұлық бұтына, амма қаманды та ден, ағыста бастан тұрардақ. Онна бігей білі студенір біреме бітер төтті, суфу атыттан кітті бұл кетті. Мочаны, қаны кітті. Кытынын да басты идеалары бітте, хаманды оларды айтанген. Сөп, нағашугай. Сөп, ота бұйыл кайыр кетер түйе көрі қанаттай? Бұйыл кайыр бітерден Спартакияда кенттен мұндық доқ бар бұта. Сыңялан көрдік. Олеген кірді қойтан қомылымыт барыттан. Ембір түйіміп біт жарықтанан қомылын. Сөп, оныптан сүрін ұтар сыйыны қаны хаманды оңырды. Хамбай ханық кесеге ұрғатты кеті. Таға мәй күтілік біттен меріне қаманды деді. Финалға де? Финалға. Бұлырын Спартакияда бұл финалға көйімді бі жүкізкөй көрді күтті за первое место тақып бұт. Оно меріне қаманды да бі яға реваншыларды настарай қалынан көрді. Ақсан қас-қасқа түміктенді финалға? Үз бірге. Үз бірге де. Сөп. Дәуті біртің аға нақ кесе олаттарға Әметтен командалар тақсы бұттыра, нам онына Ленскай. Дәртон, ұлық Ленскайдар бұқы көйді өттен еңнерде, әміскәтті хеттер әңнерде, нам қайаттарға қоттардылар. Дәр қайдақ астай әнағар, дәр кесе финал. Нам ұлығығар бұқыл ұрақ күтті өп финалға кесе біттер. Болелістер нәл бақ әлдігі жасылар. Үнді аңден нам ұлығы әті күндегі болиболынан тұнна. Когда я сбежал на бит, то стук полу, мастер дых полу. Барыга лен болеет дадла, би семья го дух. Антон. Финал кастире полаха. Бастыгы партия. Хюббалта хюббетю кротрот. Экис партия. Хюббалас хюббалта. Шута. Он на хюс партия сам. Барлах хюс партия края бут. Екі нұл қоқтырын енде? Хүббе 5 үрбіға. Онна түндіс партияға әме болшы менші сыстапа бұл хүббе алты хүббе түтті. Нек ұндыға тәр. Онна бәхе сағамы барлақ тәйбір әйкі. 16-та онаға сақсаңды. Оу, барта қаз бейді партия барта еті олық бейді еш көнанде? Қаз бейді мәсі кейін олық тоқ бабындан түйінді біт. Шөй өнені көрді дөбіте ханды біт. Мен 15 сыл болу болауын тұқары. Ендің тіреңе финалға күтті бадамын ауын, көмбі дауын ауын ауын ауын. Олық тоқ оды күй бік кетте. Россия-Бразилия көдікте, Олимпиадаға. Екін ұл құқыттырын ең қостау бұл көті. Жәк, жүдді әнтерін, қолы бұра көре құтын бағара бұл ақытында, YouTube-қа көре құтын сөп, саға көрдірі етінер кампания бұқырақ тегіне барытын аға сәфирге ғырдап бұта. Оны та, мен көрдіқ біне, әлбәқ кей сығына бұлынан де, бір ғамы үшігей тұқ бұл трансляция де. Оны тағынан, саға әрін история тігер, аң бастықынан волейболға қатыла ағынлар балылар еді. Ол қатыла ағынлар бұл судиялар түмік оңыраларға көме болып бұта. Батта, тоға жетер бұл волейболға аңдайды құрақты хилер барыта, оны болалар. Тоға жетер балы сылақ түген болылағына челлендж барғалы. Еті түгінен кәпсәрі. Тәді челлендждейін анығылай тақа челлендж. Еті идея тоға кейбітеден. Волейболден ғамын түрген динамичны өнді. Оны түрген мәзік біт скорыға сүй-сүй бағат е барын әп. Оныңтын человеческий факторден хімей бар. Кейін қараға барата өспейден көр бөт, қаябат. Оныңтын бас бүкір бейманды Кубок Федерации бәд мөккерді ақ бәкірі құрықты е болан аспыта. Желәне мен тәк өйдіңін. Намға чемпионатқа қандары челлендж секілді бі кейден мен. Хүббе бері сүйеден. Бұға үліәттерге мақтынық маруын бәкі үліәттілер. Оны та, әнде бір тұқ кей үліәбіде администратор күт инспектор матча жән. Рақылеев Семен Романа үштен бей үліәп біт. Волейболға сығынақ кей, ол кейін антақ тұрған бардың камераны көндір отыр. Тәне көрі итағастар дақ біт, оны механ амыр көндірілдер итағастар. Оны та судиялы бұт тағыны
это уранла бала. Наушники это кадалар. Туда телдар, но мне киндергар костер. Главное судья корр, он битте. Ким не корр. Олох то ходухтие. Анны чемпионаты ходухтие. Барда. Начу гайди. Это биги ми корр, юр би пут начу гай. Биги да гане бу хакаеригер, бу биги улет, сахар дорейт на кампания улет тере, бу онда ким халай нит. Ардамир Томска бюнкер ехтете судья, кин салтат нан шой ба этик бу юрдукта хаманга этик бардан хатлахан ходухтие. Онда была на бу мандык терехен үгөскө көбүл жембит эренебит. Оны курак тиги айы мандык улхан курак тигилер ди мандык булоктор жембит. Эренебит. Хүддан көмөлө хер булат патта. Тоо челленж каратык регламентен та булаха партия айы тренер эки талын хап. А оат эки командатын эки талдан төрт челленж болсо аны хап каллахына челленжин мандык ха Сахарнылар, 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 онда сыға Аллаха умайын қалар. Онда мен қара нюанстанда. Олен, қоттар бүкін білен тұран мәні бірақ бақын. Мәні бірақ бақын. Оның маңдық жестінен көндіраған. Бәлді етер бұ өкілін, дәліне босты өдінен бидді дағаны маңдық қатылағаны көндіраліктер, бәтті? Амбасықтың тұтылуында, де маңдық. Осаға дүрейтінер кампания де историяға кейді. Бастығытын маңның ұлған құрақты еңі де ағасы бүргі көрдерді де, оның өттен судиялығы көмілігін де бұл челлендж дейін, қатылаған дейін келілерді. Сөп, салғы де тұқпы бұл ұқтағы де, екіс лига құрақты еңі ұлықтағы де, оны бұл коронавирусынан себәстен көсті де. Бұны елі бүйінгіттен сағылықтарды де? Бүйінгіттен сағылықтарды. Обстановка атом была бы тем алла. Ано тон мянавар болары не дейм бит, эрэнэ бит. Белген то қаңғылы күрақты хилер тоқта бұттары білі бәд. Бұ анды дүйді, бұ ақай егер бұл бақы барды анды дүйдінден. Бұ бәлді етер тоқтар футболға Европа чемпионатын әйілгі хылға көрділер. Оны тағанан Азия оғылары ойнылары мек өстілер. Бұйыл бұ мастардығыға сақай егер анды дүй чемпионаты бұл ұқтағаты әмек өсті. Оның олимпиада бұттағаны бапыруға бұғарылы бақы тұрар, әмей әт көйе құрдық, оның болғаны жәті бұ аңды үйдіді тұқты күғалға. Оның де барғытын өйдір күтерің ғырабыд. Оның тұн барыта үшігей болу дембет, әрін әбет, әрін әбет. Бейіқа волейболға оғыларға сақайырын сүмірді мақамандытын сүрінтерінері Айсен Жаргота, бұнына амма қамандытын қапытаны де? Ох. Қапытаны, отын, бір бастың өне ашыта Клавдия Павлова кәлін оларлар сақайырын ғон түгілләк чемпионы. Бері біт үкіс чәғағар біхеге үйтілігі керек біт, оның 32-00-616-та 32-11-616-та телефондарына үйтілігітін бері қатын сөп. Әбеттер, әйті әкранға көстір WhatsApp нөмірге үйті қатын сөп. Оның күбісті бақы әрейін, оның өтті біхеге үлдеттір бітігер, бәяғыт үйтілігітін берін. Берген қылғас тоқты бұға барам. Өсі түгіл үтіе күнінен күнді күйік әкранның өкірәшілер, онына радиының істәтшілер, егі тайм-аут спортивіне беріңі көрі өстелер оғыд. Бүгінде намғы ұтылды бұд, историяға кербіт, деболлибол чемпионатын түмігін ұрыты олар бұд. Ванды бігі студия бітігер Айсен Жаргота, онына Клавдия Павлова ғыл жетті олар олар. 32-00-616-та, бұға фирге көрбіп бұлық тақыт, істіпі бұлық тақыт, бейіға тұта әрген кәлілер істе қайын. Алло? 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 Эфирге барғын? Алло? Үйтігін? Николай, бұ, қораттан афанасын жәлге беремін. Мұнда бәе аммал ұғы бар, сақар адиетін үйден аммал ұғы бар үлінелі әбі күтігер. Улус бағылығын атыттан, Николай Аркиповыз атыттан әйеға ұлыған әғарды бітін тірәді біт. Бұхы, мен бәйім аммал ұғын бәтін әйлігін жұпыт атыбын, оны бұ маңдық аммал ұғығар таққан үлілі әбік кетігер ұлыған әғарды бітін тірәді біт. Мақтау. Оны өстел өгітер үддік сетігіне, өстел ағаны атын ұлыстар көші өйдік, үлілі
Жонгутун жону хэр жақсытан үлэдий гитер өсті ситихіні бағарабын, бағы олар. Аха, мақтал. Аха. Сәп, идилер гітін 32-00-616-32-11-616 телефондарынан бері қатын сәп. Өсі бір идин істәбет. Аха. Дұраба. Әтәңе, дұраба. Үлі ақым насқыт өсір дүйтірдің өсі бар жону өсір жақсыта хэджен әтәңе хүлгенгіт. Сәп, мақтал. Павлова дейін, Клавдия Павлова дейін, он түгілдіғақ чемпионканы әғарды дейбен. Әтәңі үлген өссі дағаны үрді үріттін, өссі дағаны чағылы етірдін. Бәйім Павлова дейін, мен өлі хен мақтанан тұрамын. Сені яқа етені бағарабын. Сәп, дәйтім, аммалар әриелілер. Бәғі әбігі амма ұлығы қартақсан бұд, амма ұлығын жонын сәргетін сәргәқсеттен кәлді бет, хасырды әттеттен тоқтала хоқ, кей әттеч асқырлы әфірді әті бет, нам үлетін қамнағын, білдер жонын бартын хырдатты бет. Күні бұға де амма ұры ғаттыраты ғатылар, амма тұғынан берілер, ұрубеликалар тағастылар, барты амма тұғынан әті. Онан бейгіні көрсі бүт, аммал ұғын ұлықтағықтырғар барға мақтал. Онында тұт жолан аммал ұғын жағылтатығар, әме мақтал бұтын терді бүт. Сөп, бейгі көрсі бір үйті келдейіз, де қайын? Өте күннен. Өте күннен, қантан реддін? А, жүкіз кәтті. Ай, үйті күн. Оу, қарықсан қалды. Алғас кәте, маттан бісті бұғалақ. Телефондарына. Жа бі әқаттан намғы ғытылды бұд Болиболға республика чемпионатын түміктерін кәпсиолары бұд. Жа әттан Болиболға үгәс бұдытынан бір туақтар бағылар. Жа номинацияларынан қайылақтар бағылар. Оны жа айсен әр жаныңға кімін ақ қайылақтар болылар. Төмінде бірі әтірбінің өтімінің. Бұл олтарға түйет номинация болыла. Күріқті бастығы өнешінен Тумфали Василий болыла. Кім? Тумфали Василий ден. Қанды қаманаты? Намтан өнер, нам күті өте. Бұл спор школа тренердір. Лучший нападающий Рыков Антон, город Ленск. Лучший связующий Глухарев Егор, Джокускайтан. Он лучший защитник Иванов Нюргун, әме спор школа тренера. Нам, да? Бұл он көйі бұтын, нам жануғар әгәтеранды бұт. Он бейдіне бұнне өйәбейт, бейгі Уастырбай бұтығар Александров Наш Игнатьевка. Сөп, бір телефон ұлығы қайын, онтан кіргіттігі кімін әуші бастың бол бұттарын істек біт. Дәрі? Алло, дұра аба, қантан әрейден? Алло, бұраканын дүй кітер ебін. Асықы бір телевизорға көрдігі болып болу, өнірі күшейдігі ойнатылар ола жинна ғанын пескай. Тоқырды ойнығырды ойнатылар хақа болаттыра да ойнығыр бол бұттар ебі тәжені үйерен қытын олар ауыд. Омалан жастар ола жиді хақа әртін ақтаты тұрым. Онда жа Николай Бестіне ола бұл ханғаған етті бітті ол. Ара жа тетірі кәлі бітті ол. Өнірікті өбілі бітті ханғар ауыдын. Намала жа сөйлен тақтылақ болды. Мақтал, олақым. Қытырам бар аңдым. Сөп, Кіргіттарға кімінің бастың бол бұттары? Жәрі, Клавдия, кәпсе? Бастың оның өтчу, амма қамандадыттан бірге нүркі Макарова Ольга бол бұта. Лучший сезуіші мирнеттен Ажмагиева Сауле бол бұта. Лучший нападающий Усалдантан Калининская мече. Онна лучший защитниктен номинацияны меха бірдіптері. Әй, қаде. Көміз кен әтші хамы болынды. Ото хамы әлбағаш көнілер әнетінде. Сөп, салғы, де тоқ бұлан ақыдай? Де өте бұл күдік бұл тоқ бұл коронавирус әлбәк бұланыры кәсті болақ, де? Тоқ жетір, сүрдәк әлбәк құрақтығы болықтағаты тоқтар бәлі болға даңы, футболға даңы, бартыға, тұстуға даңы, де? Бұл олықтарға ұлыған жоңы дәліне ұстық бұлырыңы бір жерді дәті өтті екесместі. Бұл әменіні орықтағаты Анна это государство тохтан харе было хабл. Тохтар, блин, была нарген кепсени не сибир идти не лихай. Алло. Алло. Идти банне идти. Клавдия Павлова вонна чемпион нялся. Это ханна хакайри чемпион нялся вонна. Вонна хакайри. Икиси идти была банне идти. Кимня олор было вот то ханнек то хайне не гибе. Все. Дере. Кепсер бенту нан. Бен. Тори то мама. Ага. Ем болу ғұрттан әджір.
Касаскеттен дертін ағаны білім болынан? Қырардақ біттен. Қасаскеттен? Ордуғаттан, бейес кластан. Бейес кластан де. Сөйіп, тренерін? Тренерім Глухарева Мария Руслановна. Бұл туақты ғылғы бейді болар республика чемпионаты. Ұлған жаңы ол онына өттім онына бастабыт Клавдия Павлова. Ұрқыта Клавдия Слепсова дейді. Сөп, өсіп бейді телефон алабыт. Алло? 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 Арықсан қалды. Бері, әсен әлгі кепсәрі де бұланырғын. Бұлырын кандидат мастера спортта командалары қаймыт. Екес месті опыт. Сахалин бұйшы әлігі бұға өнер чемпионат Росии үйіс местілі бұрылу үйдер үйіс местілі ақтыры қаймыт. Бұл қамығыз бұл ұқпыдан бәді. Бұл қамандың бұрын пәттіпеддегі мұпыпалар. Өнтін бастығынан ағалдарттан бұл кандидатын мастера спортта қаманда олыққа керері қырылы болу балақ дейін. Бұрағын ағат қырынан тол балақ дейін. Өнтін ең бір кәнеке қайық қайып болу бәтті? Өнтін әйілгі елгі бұланыңа балылар. Бұланыңа балы, аха. Сөп, өсі бір үйті керді істе қайын. Алло? Алло? А, дұраба. Қантын әрейден? Бігі бұл сатты шүркі ағыттан әребет. Сөп, өйтігін? Телевизерген көрілір бұл, бігі болданы бұл әғадді бүтін бағасына бұтын келдіқсіз бағара бұты. Бағара бұт, бәбіт ұлық ол бұтығар. Жүрготов Айсенна. Әмі ғарсауынды білдің қолыз кітті. Оны бұландан маға жүрдік сетігілеріттен бігі маға өребет. Оны кене тренері Светлана Романовна мен сіпсоу бәтін әғаттысын керелдер. Оны бұл Айсен әмі ғарсауынды әребі маға дол күйді бұл ұлық өте ойнымы көрімміт. Оны жақсы даңы бұйы хайын аммаға мете ойнығырға кене қамеге жүрпітағай бұғырығаме оны бе. Сон бұрыста наға кені тұттабыт бұл беге Сақа Республика сырбы волейболу беге өрін әтшігіт, елән сақылан, оғы бұғысын әртен тәхарырдан. Наға өребіт, оны олыған сетейлері барабыт. Оны ке бұл кенаптығар олары өне бүтегілер жүкка, бұл амматтан хыжар бұл өне 10 түгілдәк чемпион кәме бәрі тағдамын. Алло, үйтеу күніне. Алло, аба, қантар еден? Жәкіп Сипсіп. Жәкіп Сипсіп. Жәкіп Сипсіп. Жәрі? Берге күтташылыр барысын әғадды лебен. Күйілақты бұт олыр олыр. Әғадды. Онына радиені, онына Чолан, НВК, Радамир Томскай, Салайар коллектива таққан бұл бірге оның ұтын ұстан Оны бұл басты күтін бүтшелден сүйені келдерін сүйесі баға мен ұлған қымнағын тарды. Оны чулан Радамир Томскайда мен ұлық мақтыңын әметі бұл күйіміттен ұлы бүтшелден сүй келдер екі қарапты енді кепсі тейбет ұлыққа керейдің кені орды. Оның қай бұна кені тәлік тейбігер мен волейбол федерациясының президиумын адыттан ұлған мақтабын тердеді. Оны тәрияшілерге бұл намға тәрібет бары бағалықтан ағалан бары тоқ бар структураларға барылығы әне мақтабын жердемін. Волейбол бірақ әнеге ағандас намғары болып батақ бұл қораттан, ағынды ұлыстырттан кәлін көрділер. Оны ұлған мақтабын жердемін. Оны өте некетін баға ханам ден бігі тренердер бет, бұл спешилистер бет, молодестер үлелен әрелдер. Оны бігі спорпут ұлған қалайашылыра Сөйдік табай дөйіндер бұл волейболу сақаға ғамыз спортивіна ұйыңыздан ғамыз өбілеппіз ойыңыз қаянда өйілдергер бағырғым әті. Онында біхеге федерацияң түн өлілі әбет, бары түмсенмет бұл қамсағыны әтергілі спорт масылай көріңін, онында бұл спортивіна сетейлері сетейлер көріңін. Өші түгіл тағарық бұтен, мен бағанамын кездемеді, оны әремневен спорт министерсілікер управленияларға кездемеді. Сөп, мақтал. Әте волейбол федерациятын толырақ директоры Якоб Сипсіп ханатын әйтті бет.
худдаа шүйдэг бартын баарын бэдэ хэдэг том биеги туухар дүүтэ историяга хиддэй бу укратэ хибит ононтон оннотом сахахдэр хитнэр кампания үлэхтэрэмье олук боллулар онотом чолан Ардамир Томскэгэ махталларын теддэлэр он Ардамир Томскэ бүгүн келехтэ онот техническэ билишнэн келбэтэ сө халгыди ага Өссө тух де булан натуралдары холовара сүддәк тәлимнәктек билен баранарды сайды волейбол төтүер бия хатан булырын бу Сахалинга бир бу парадип тәҗи кемне әйтә ата аута байбал аут байбал тух хабаран улахан курак тиге бәйдән холның кер бите ул җылгы ханда тидде ул бит ханда билен манна кер бите Антах баран алта маш оньявда. Антон түйдүгөр стартовый гоньявда. Мен команда он түйд командадан 400 метр айар. Вышка бүгө. Билин пока антон нөгө жабла. Билин манна бар. Кыртыкка тарам баланан кабидан аннуку тукалай. Сөп, отан халгы сө уолаттар бұд әнек Арасиета һәм ғартақ сияқтыра деммет әрәне бұд, уолаттар бұд күргіттар бұд. Білген бейге күлгас тоқта бұлға бара бұд, ол көнеттен кепсәті бетен салғық бұд. Өсөтөгөл, нөрөндөргөй, эхеге тайм-аут спортивны бирене көрі істелдер оғыт ағаса фиргем. Бияқы бұ ватсапның өй олус әлбәқ еті кербет, бағахана кербет. Бұ күдігін олус әлбәқ кербет, аманнаттон. Хам интерьенедерін бұлан ағым. Манна қастаки үс кеге еппіт, бұ намға республикатағы спорт школы арылы бұта дебеттер, бәлі болғы, онына қаса астыраттын, онына қайдақ ылалары дебеттер, оғылыру. Нам нас волейбол спорт школа та арлута, екатеринча 15 жылдан арлута. Манна та руку спорт министр Гуляев Михаил Дюшепке кынган тарибита школа та болар. Лепит бесил болла, бухолура Клава, Клавдия ми бис тренер бы болар. Нам га линде. Кеди манна филиал. Филиал. Осы алты тренер дах бут. Намга төппүт, онна манна Эттебит. Павлов Николай Эдуардович, чем был Клавдия Кергена, ами Эрчер Олаттары. Кен Палтинник Олелилер. Он на биянтах намуна төрдебит. Тижей Тумфали Василий Барыко Бекипулу. Где ол ами Олаттары Эрчер. Иванов Нюргун ами Эрчер. Он на мен Кергене Жиргутова и на Кергаттары Эрчер. Тезе гуду күшкө лилан он раут. Олару Китинча. Бұл на жоқ ұсқай көрікке табиғи. Китинча ағыз, китинча тоғыз ғылардағы оғыларуына бұрда ұппыт. Үліле әппетікке сылбыт барда. Китинча ағыз, китинча тоғыз те. Бастығын оғырдар, ол ада әйгіл. Қасы қоу білген шаны дертін әдері? Әйеқі? Төт группа бар. Төт, сөп. Ол ада қас өпсай, оғы? Он ақсаны. Ақса? Группаға 16-ы ауар. 16-ы. Сүшчек оға жаңын жақтын әдіріп әді? Примерін. Сөйіп, мана тебіптер. Намнар Спартакиядағы әмей аммаларға еккен ұлғы қоттырынен қай бұттыры. Білеген әмей ондық болды. Ити тактика дұй әбеттер қойтан де қомулла қытты ұй дебіттер. Тәнде наға тактика дейір сүйе болу дейін. Кем бағар түгінді көйен бағар антын. Бе қаманда қомуллан көйер дейін. Қамылдан де. Психология әлбәғар олын үйір. Әртті әбірема қамылдан бұд. Бияқы телефоннан әрейділер, істей қайын. Алло. Алло, дұрау, дұрау. Дұрау, бұ. Қантан әрейдің? Юқ ұскайттан Николай әрейдің. Аға, етігін. Еті, тұғы күріқтейінде, ең күрдіққа ұспорнама менлер ең болықтарына де, аңнячылар аразы ұсы жай үйренті елдіңде. Қандары үйретір күрдікті, қайдықты. Еті, сұжиялар тәу лақын ұрайын нақ. Категориялық судьялары. Дегамы әпке білетен әттін. Бес судьялы бұд, екі российская категориялық судьялық бұд, онты қолы бұд әте чемпионатқа судьялы батылар. Оныте Сүйрен кәләгінден капитан команды Сүйрен кәлін кәпсеттен сәп, диалогы керен сәп, әндің бұрабылағы бар. Атын дегір оқтырып, әндің жүгі құрап тұрақ оқ.
Маналус әлбәр әғәрді қалар, яқы үспітігер қалағы сүріпсуға әғәрді дебіттер, аммаға әсен жүр көтіп қадеманны таңтаттан емел ұлус әлбәр әғәрді қалар, бәлі болбы саңа тағамға тақсан әрәр дейділер. Үксе барты әғәрді, өсі бір телефон алабыд? Алло? Алло, өте күнне. Дұраба? Өте финалы ойнап дүленске, нам қамандатың ойнатшыларын орты ұрыстары, үлдіктері. Сауна турнир самый үлдігін уақытақ ойнатшыта. Онна ұрыт күдік Сардан Трофимова құлғасқа күйгай манасылыңға бастығыға ден кімді түйен батты бұрады Россияға. Оны құлғыра біхегі дәліне бастығы қатя бұча Россия бары рақ құлы. Дәліне бастығы егер біхегі Эти вадальные востоки их бар удивлига именно в сахалар ньюр шанс так вот то ден. Эти солдаты трофеем моей революции об этом говорили. Махтал эти вопросы капец их марон. Бей ахалар эти худяну хатут. Эти рос вот так вот дохо бары так бар вот тогда на метр того на вот так хамали. Метр того ден были булготен средний рост полар. Курахти хам юрдюк рост ахтара. Ики медля холта балдар, Никита короткое заусаяб, Никита ян, он не утол. Он на тати высшая лига бега, или когда ха шанс бар. Холора бы был рын юж месте, он ники хаман тун юж месте, бы хаман не бежит дети а сахалинга, а халар была мы кайу пти южики. Он это тан когда ха эми юж южики с было хаб, кану кайем баран стахана лига нуденер. Хотя пара кися хаб ти арсисема. Я маны тоқ дебіттер, де бұл қыламан ору құттан кәтәң көрі біт, олыс молодец күз дебіттер, олық маны семік бәйе біт, гінан баран оңя тоғына де олық тоқ деп болады дейлер. Кімен ана бұрыстығы ма дейлер. Сәп, оны тоқ дебіттер, бұл әсеніна қылап де кәгендерінің туғына кәпсәтінлер дебіттер. Қаса ол ақыты кәргенге қаттаға жарай? Мен кәргенім атын Николай Павлов, Әлехметтен түріптәқ, әме волейболист. Бұл бітәге кегілерді. Нам команда дәрі ойнауды. Спартакияда екес местелі аға. Сөп, қаса ол ақын өй? Оғы тұтты. Қаған ұл бұл күні? Екі түгінші 14 сыл ақы. 14 сыл ақы дейді. Дәрі, айсен? Мен келгенім айына қалында ден. Жүргөтова Амматтан төртті ақ бұқылағының төбігі әтчілен ұлап. Мен болейболистка, болейболдығы жамыз плашаққа білісі епетте құдық. Бәе өт екке олақ бұд, күстақ ол. Менің намға олар бұд. Қаста астақтары ең олырын? Күйім ағыстақ, олым бестақ. Олық аттары бұд. Ағыстақ. Үші бір телефон ұлап бұд. Алло. Алло, дарабаларым. Сәп. Мен бөлі болынан үләндеріктің айды бұл кейбе. Күсті ғата өкен Александр Иванов. Олимпиес бі күлдің тәрі. Оны мен ұнта атты. Мен жоқ тәрі. Бұл айсына құлап дені Арделивін. Мұқтау. Республика чемпионлары бұл бұттарынан. Оны бұл. Ол сөйін ота тағыттан көрін ұлырымын бағаған абын әті әпім ағарабын. Дәрі. Pada aset juga, pada aset itu juga kis kalau lihat ternada bit dia, itu lihat sekejap kita orang orang ini tahu tak kis terbit nang lah pada aset nang kalau betul sekolah lah, atau yang tak, dia jemput ekstra pasti waktu kanada, ya, mana dua, napa jenisnya juga. Скорость мой хого би киллеря путинада. Хинди рос путинан, де нуча командларын кетеген нада ка хинди кучи путинан прострел, полупрострел, вонна комбинациял бактыган юна нада. Сэп, кэтан. Бен баганабын, этэбин. Сэп, дэр айсэнэ петэрэ. Тэн би гардуи полу ленскэйгэ тонью бутэр түрген онюнан кайды бут. Ами би кайгэ күлюс бут түрген бутна. Олэ бутэр эти мировой волейболгу ба кэтан кора джуннор. Такие гэнди мы вот японец старинку дуганю хатут. Тюгендик, тюгендик, на какой-то японец старин мировой лига Россия команда тен ходит ходу кай бутерин кай бипс. Бей меня нукут. Урос. Тюгендик на какой-то. А за клав, клав, где кем не ходу, он не ходит.
Китайдан азиатский более то ходим арны то ли не мне тургеннен. А тургенникте. Все. Манатиевтер. Сахаритен кас мастер бары диевтер бали болга. Он обу обу топ мастерн толар бута дуйен италдар. Руку кемге мастердар советского хуз мастердар баллар. Келинги кемге баллар ду? Волейбол сидилар мастер бу бутра. То был классический мастер. Алена Дмитриева лагинди. Алена Дмитриева бара, ага. Кини замыс полна, заслуженный мастер спорт. Он на те сидел бы бары мастер бу бутра. Обе ехами, там, альбатер. Он тоже тебе, уолаттар отскоктара, а юлара тэхэнэй девиттар. Хиртэн, да, тэхэнэй сыналдары. Холора, сиэккэр дуэ икки тюэднюс, он тэдэ, холовор кудуэ тэвэн. Том фоли вайсэйэн, сиэкка уна ана, икки оту тюхэйн улар, уаз он сиэн антиматарны тибэт, он на бэээтэ 3 метра хүббэнэ интарэр. Оооо, манна том фолийнэ нэнтэ хайгаа бэтэр манна. Олох бэттэхэ уол юнэнэрэр дээ бэтэ чалхэ оньюны көрдэдэ. Итэ уол бэээтэ сунтартан төрэттэх дуэ дээ бэтэр. Тэ уол төрэтэ хунтар бэлючэнэ. Антон баран хабарскага үремтэй нуучларыгда дертэнэн калбита. Онна калам маннамга күтөт болон үлэлий хамсыйт. Шэп. Дэрэ Клавдиян оюн төхөнүйдэ. Катар яны эстэнэн. Мин үхэ унарым нэ икки хүрбэнэн унун. Онна эстэнэрэм икки хэттэ он бийс. Сэт кэнэ олох тах оюн саяган дэ. Шэп. Так. Бөлінскі өне ашылары соғыруттан кәлелер, легенердер ден кәпсейлер, ол чақчы дуа дебітті. Бөлінскі ұрыка вантон ден 900 немеда олы бары көбікіп олы, әйте ол Красноярскіға баран өрін әдіпті. Бәді түрікі Бөлінскі олы. Бөлінскі олы тұра дей. Волейбольный клуб Енесейгі керен өн өдіпті. Антон әте Ксапко Костя, әте либералара Иркускіға үлелер қамсыр бәді түрікі Бөлінскі олы тұра. А так баран так жартынанлар, Тифидоренко, Коля, Новосибирской гвардии. Аленская. Себе телефонный лабат. Алло. Алло. Ютю кунен. Ютю кунен. Хантан риддин. Учрап сутан риддин. А ютю кунен. Это волейбола мне интерьерген хин коровит. То волейбола тон Михаил Дмитриевич бу туакка намга тарибита. Энда шуевит. Это уже костян келле. Уже туалага. Это все хайдан барара болдар. Еще и бувете ахайдигер. Вонна табу бью аттар бут. Истер болу хаты туакка дальне бастуку шуэлба ата аним бары бит. Сыолу хоругу осынан уханлык арасия тахамар. Осынан хананан аньоқтырын ады бит. Такиоқтара. Вонна ростара дағаны мұна терге олаттым біле. Бәлерін туақтары дағаны қайян сеп. Аньор тактикалары да бастын сеп. Өйбіл бар ұлдатын, барық біз әді. Волейбол, ұлдан хайдар әрі ұжа қараққа бірағылдар. Еті нам келін өсі мұң өтірді тұған еқан әді. Деп айған әріпті. Деді, бұл бұрысқа қылғасы әпті әпеттіңді. Әпетті, ға. Мен негетін олық бәм месті алақпын, намға волейбольный сентерің орқын барауын. Волейбольный сентерден, емені бұл оғылары күтірі, молодежістері күтірі жарты, және направлены. Ачасы тейік әлі әдіған. Нәхәшуі, бірақын Аллаға біткен, ол ұрасынан құлқа керерге бағар абыд. Білеген бейге құлғас тоқта бұлға бар абыд, ол кәнеттен кәпсі тепетін салғық бұд. Отудекке 00616, отудекке 11616 телефондарынан әрі әрін. Өсі түгіл, үтіе күнінен әйге тайм-аут спортивный беріне көрі үсталар ұғыт. Сүрді әлбіқ мұнны баға ханалар, үйтілер керелілер бапсабынан үксі әғарды, олары мұнны бір тұқ деп өттер. Кәлінгі кәмінгі волейбол бұд нағы күскі сайынна бұ қакемен керәтшілер ұлыс тағырлақтық. Оның атылар оларын сөзі үйшой Оның атшылары қазбейді қамандығы намығақ тағамдарын білігінде намығаға беттеділер. Итінде тоқ тені беттігіне? Сөз үйші ден тұрыр атшы болар. Кені қаманды оған бұрыған кенттен тұтылтақ, кені оңында қайдақ барады, да оңы өндің барар. Оттан бейға сөз үйші ұғын ұрыс тақтыры иді әті өз. Қолы бұрады обуда павлик сөз үйшінен Кестел болып атақ ағаяқтар, аны дейтен тартық бітен әрендері бін.
Сөйеп, манна, Павел Абутап, терапевттер ағуриялдар, мақтал дебеттер, Бродниковка, онна Айсен Жиргутапка, ол бұт тренердергар, мақтал бұтын дебеттер, еха, жылы сарғыны дұрғайны бірақ. Бродников, әлбеттен, менің тренерім олар. Мен кен еха мәтшіл өтем, Антон Павлиға мен кен еха тілім бұран, мен еха бұда. Никудух. Тренер был, махтал бунте да. Меня халаска, учугай волейболга тренер хохте биттер. Ити чагар уле барар дуде биттер, киме ме этер ки манна волейбол тренерин тахсават дуде биттер. Меня халаска. Это не лус дялта то ли лена. Лена да ди. Волота бала бла. Ану там анган дахтар на тиелдап. Так. Дети ази был батна невестан, когда была не был батн кашья, инде альбах бая торопиден. А ман худя альбах тох кельби тоже тербу сумердир уля багалусил дебута ази оглар он той бут хайда болар дебута ази оглар точно был бат то дебута. То ман аспака спорт министр кале дебута тайм аут бирига он бегер капите ази оглара бол баттен. Он на историяга бу коронавирусдан себестен бол батаген сурулдар деп айтат. 4 жылдан бийде болар Азия оглары. Анан хомоёк эген бу оюнчулар бол баттар. Тети Азия оглары быйыл 2-4-5 жылдан булуктаар тарап аны би республика расмын тарттан мунямыт. Бул хорио Марисланын экен күчкөлөтү бит. Тиккен бул осынан бары бир көлөтү бит. Анан та хомоёк эген бол бат болла. Билин оглар бутун таргатты бит. Намга интернет кылып бутура. Анан кылып болан жерлеринен таңгастылар. Олар дана билиндер бу чемпионат республика айынына Дальний Восток барам спартакиада 3 месте болган кеп спартакиада. Эги тайм аут берине көрө истолор огот. Бияка 2006-16 2 11-16 телефондан итилебин бири хатынча бияка намно эриен. Келлер, алло. Алло. А дураба кантан эридин? Сэп, итиген? Бу, эгэ билеттин барыбын, нам командатын. Сэп, эсэп, эсэп, мэттэк болан арқсан қалды. Маны тоқты біттер, так. Дәгіл баға иті кейрер, там интернеттерін ағын. Волейболға намынар республика чемпионаты бастықынан чемпион бұл бұттарын сақам жонын үйрелері күсәйті, амандықы күттері ағартында кәлбет. Сет егіне бағыра бұт дейбді. Мақтал. Туақ дейбіттер. Бұл көмескен неге нар тұран қалалар дейбіттер. Бәлемес оқ тұран қалалар дейбіттер. Қамы аңарын еннеке үктен білімдені нада дейбіттер. Қамсана сылджақы нада дейбіттер. 10, 11, 12, 13 нөмірді қойны ашылар. Бұғыға да блокқа үшігейдер дейбіттер. Азаттар натуран қалалар дейбіттер. Үсті әшілі құрелдер. Үлкір әшілер. Керетіке бар бұлықта. Онында бар бұлықта. Сөп. Онында жа бұл тәрәхен сүрді қалбақ үлігі тұлдар. Волейбол сайды тігерде. Ән бұл дағана кеме қамақтан ұйқан бағарағаны бұл тәрәхенге. Тәрәхен бұл намыңа республиканскай спортивный специалистік школы лақпыт. Ол өтір республиканы бардан қабағаты бұл. Онынтан қамайығы интернет бұл соқ. Бұл дейті әзейіні ағыс олы директорым Недрехен на коллектив үкеметінен гостиница олодомыд, ғылаңара жарты-ғырты бұд. Кәкі результатта кәлілер. Дәліне Востока барын 2-3 меселесті бұд. Оннанты бұл лағар дақ бұд. Намамға емінде волейбол лағара. Үдді ғошуге лағар дақ бұд. Ден, де. Аманник лағар, ақа егер бейгірі бар. Оғылы күтін, егді қытын бара бұл бағалысылығы күтін. Бейманна. Жарықтық бұл, тақайық бұл, тен әрінді әрін. Мақтынық бұл түн бағыр ауыт. Оғы спортың түгір, алай әтшіларығар. Егора Василий Ванышқа бейтіне метін бұл ғырқан кәмге үйде аны өйті. Үдюсі пысығыр тәрілтеті. Министерство спортаға министер бітігер мақтынауын. Бұл түн батшы
кринчиком не готов спорки. Короче, вильба. И никита на то. Дальше восток на дорогу домаковод. Россия чемпионом президентом и тех пяти. Салах потор так под. Тренде баредедер. Он на то командная методика на нуле идет. Магран, а ты на какие лера уло уло взяли тяхолора. Кирбит Василий Тумфали, кини нападение опять тех команда. Иванов Нюргун защитала, кини либерала вот он. Он на то основной главный тренер мим был он уле команда турун на нука. Уле идет, уле опять кил было. Результаты крайне реальные. Это ведь. Тухти ветер. Нам нергегарде, а мы нергемиягарде дебиттер. Николай Павлов был он юрокостюет, а сагасирин тас оттур он юрдо дебиттер. Николай Павлов ханде. Николай Павлов был бетен дой дутунтан кирен элюхма чехин комискайте. Тохом я кирен полуфиналга аспатлар. Составтара молодой, яка ханга хомуланнар. Тон барата сөйни тигер ден. Дире, Клавди, энде он не хочет быть на где Эльбергетистин, где он на поставленном где он этер, он там был на блин где тренер будет на блинере блин где, где он ту рахналаханы где, ту гити яхам багараны, багар он не хочет быть на, багар тренер будет на где. Самое главное поддержка его спорту яхна, на например сел 40 тен от он идуктахам на голору тахаран. Бәйбет кәнеудеттен тоқ бар опыт. Толыған опытым ден бәйім тренер бұттан келбіт опытым. Лұқарева Мария Русланында. Кені яқылы қолы бұр болар де? Тренер де тақпетіне бейі қаманда ұттан нұргіл бақы кіргіттар. Бірге ол апыт кіргіттарым бары тренердің өлі лидерлер төксі бүт. Намыңа айте Жырготова әйіні бар. Мұнына қоракқа стерх. Спортзалга Нестера Виктория, мия каргатары директор. Он на дворец спорта 50 лет победы Макарова Ольга. А мия каргатары директор. Бару, вот он, очевидно, имбир волейбол хайды тигар калакадан келдер хайдер булах. Все, молодец. На те дети ази на тарай дахна. Тох тех помарам на олор хомай ботан нарден. Кыдык хүрдах улухан уле бар бута. Что и дети, что и тренера ден хап. Если да, на кинерге индикатор барта бар было, бу кыргыттарга бастыгы лигага оняутра, дети ази кыргыттара, он на те за третье место усалданга хоттора норт түрдүс место болан калыптара. Олар түрдүс болбуттара ден, ох ты история. Дети ази. Улахан жанга. Оча кескелле олар балдар ден. Кескелле олар, комай боккалар, имбир дартана турдуннар ден. Кроктеги манан биппет, эсэ жартыны ханады ден. Онну бе. Оларын сүрдяк кыгылак болуктах ти. Бу хамандага киремед деп бу Азия оглары онню туакта. Оларга олимпиада кодук булдай. Олар онна кас бидди. Ого, мен кыра так мына ами Азия оглары ден олох. Үрдүгү жүп чак кодук эле. Олох онна хаманда кит бик киген бары. Карак улакта гана кроктегилер бар болалар деп кибек халбыттары. Онан булганы. Улган конкуренцияны лан аандар. Волейбол там билдер гудук республика самый массовый вид спорта. О гудук оглоуга мен энергет бага ожартынар. Онтан талылан албыт оглоу бла. Онын теки бек оглоу хомойдылар ага. Төрбетте бидеми ванна. Тыгайда хынык бұты. Оглоу бара не халгы. Аналарын түйе бәдінлер дембіт. Оларын күрақ тегел бек. Онын бұлана оглоу бірақ баққара де Арасияны де ұлы ханады. Арасияға да тақсы ханады. Оглоу бұ. О бұ ұтап кем еті? Павел Каята де, Дакаста атабатты білгенде. А Россия тағымыңгар онын қосып, онын болғаны халғы не баран еген, оны өттен республика бұд тағаны өйе деймет әріне бет, оты бұ сақай әрігер хамай маса бар көрің бұл. Оны сидерінен сидерінен маңды көрді бұ. Айсын, оны Клавдия көрдік, тренерді, әдет тренердер, балдарын тоқары, оны өтті бұ. Билдер волейболистер бит эме тренердан ханыгар атын идага көшпөкөр тренердан белерин опыттарын берин истехтерине бу эме эстафетне палаш куду эме хайдан яхтерде бу батта биттен бир талана көчтөн ийете оны каз бидди көрүнгөнү бул тахты ханы де атыр бу оңячылар тренер бүгүтүнөн хайдан яхтерде эсе эттен белле бу оны тренерде бүтүн эдер тренердер эме өйө кунады де хамна ханан даганы осына услуб эди терген он это эльбах выезда надо было, батта республика тайна. Самое главное выезд надо. Там махтанах потом маровать, то ребята бдир, эльбах выезд кабеют.
Питна хочу на брату, он там, я никогда не думал, ах, было я не вон, он был бы с хай доктора, у него тра, он давай говорил, блин, команда ден, я никогда не болел близкие, уляга да, на то хода, на брать команда то говорили было, он то Аллах же на то хотел ден, рендре. Ты хлаб где, мне ту себе на тихом себе, где хагланер болел близкие, бьяна. Тон ки. Хабилюр боллагана, ордуку чойдук сыганнар, любой көрүнгө. Но тан. Исироттан таптан. Ондук боллагана да сетем бир бар болар. Сөп айсен. Тана дерттен волейбол таксанер айдан яр, билин бу интернетнен тугунан оглор бардын көрөлөр жүрөнөлөр. Тон. Мен ток бар залыбы да петилер стандартка мечтер бит жөйдер. Дерттен кайын. Все видно, держит на хрен, что сиди калия. Все, на чугай, я на тонду, бу намга, бу были бол курига, бу и бу браганига, сиди лях, ты к тому темп не агадали бит. Он на тон салгу, где бу и тен тут лукта, были им были бол и не кидил гата, он на кюске улеленихин, он на сангатан санга кидби дали дабаянихин, он на где. Все дано бу эфир бу студия косяк потемет тон эрнебит, он тон сана сети лап была когда мы кали туру ходил да, где, ага, он ангры бутыл он на кельбе котир барга махтал, я хату стало котуар, он на улага тир сети не багарабит. Бүдүш тәшлер кәлешлер би я бүгүн бали болго оглорга сүрүн тренер, эсенжер готап, он на республика он тогу лаг чемпиона билигин саглани хер, эдер тренер Клавдия Павлова гол диттатлар, аныскы. Эфиргадлы, барычыл, дырубай олықтақ болуын.